Biyag Ti Tao. Good morning, good afternoon, good evening kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay ti drama makablaawa mampay ni Mary Rose Ramos dita Ilocos Norte, Irene Costales, Agnes Gregorio Abad dita Singapore, kan Jemari. Kaya titain tayo nga rudin tanggan ti episode 352. Dito'y drama tayo. Biyag Ti Tao. Awan manin tay kabarbaro a sapatos ni Tatang. Rimor ka di manin ni Tatang, Joey. Awan mo titay si Mang Pagtak manang ninita. Di mo tin matatao dito'y balay. Napigsapay mo't ngamin ni Tatang. Iso akanayan arumwar. Uray kita intun agawid. Adda manin babae akadwana. Kunam ata napigsapay. Kung adapay kwartana manang. Kasano? Uto-utumot ni Tatang. Nalakaalukwan dagiti babae asadot kan rupat kwarta. Awan lat ammukon manang. Into nagawid. Zero balance marin ti pitakanan. Sipod pimusay ni Nanang. Kastan ti ugali ni Tatang. No babae ti pagsasaritaan adda kwarta na. Ngam no bagas kan masida dito'y balay. Saan ang makagatang? Unay kanto niyo. Di mo matimbagbagang at nagayam kaduam dito'y balay mo. Ay, kwa, Gwen. Kakabsat ko dagita. Ay, ha? Un, da ading ninita ken ading Joey dagita. Ubing mat nga adayo tilangadang amsika. Una, ta sakti na una. Saan nakakomportable no adada dito eh. Kaya't mo, ta parwarak payla ida. Mabalin ka di nga aramidam dayta. Wen, mabalain. Balay ko da ito eh. Isurumbang lang agtungpal da iti kayat ko. Panawang ka pa yung harot dito silid ko ha. Di ka rumwar. Kasaritak lang dagiti kakabsat ko. Asino manin ta babae nga insang putyo, Tatang? Awanan ti ado sa ludsod ni Nita. Mabalin apumanaw kayo pala ang dito'y balay. Tapno masulo mi kin ni Gwen ti kanitumi dito. Anya? Ibagam kinading mo. Toy, pangmirindayo. Mapan kayo pala i-store ni Nanayo Arosa. Anya kayo matan, Tatang? Tilar aramidan nyo? Sipod pimusay day dinanang. Kasta kayo. Ibagayo pa yan akakabsat da kami kini Joey. Tagiwat mo ang mga numangag na kani Gwen. Sapay imbagak akakabsat kayo. Kung gayam, no adag sa ludsod ka na kayo, no asino ti balasang inyawid ko dito'y balay, ibagayo kasinsin nyo, what? Pagbalinan yun samatan a hotel to'y balay. Awanin ta doa sa agteksak to, no mabalin yun tagawid. Saan ngamin akayat ni Gwen nga da disturbo dito'y balay? Kaya't naada kami laang ti tao dito. Asino ka no di babae nga nyawid ni Tatang manang? Ay na, kasla saan ka mat anairuam kini Tatang? Amumon ti sungbat day ta sa ludsud mo. No kasta? Nobya naman ang day, Jay? Di mo't mauma ni Tatang. E di napalaba sa bulan, sa bali man ang tinyawid na. Ay, yak amo kini Tatang. Kita ang mga nutulado mat ni Tatang, Joey. Ay, saan man na? Loyalak, iti may sa babae. Saan ang akas kin ni Tatang? Siguradom laang tatalaga ang makaraman kakanyak no kas jay mo't yaramidong. Un ka di. Nay, ada kayo man nga agkabsat dito isturkon. Siguro, ada man bisita ni Tatang yawn. Anya kumapay ngayon, Nana Rosa. Ay, no kaano mo't alimakayan ti amayo. Isumot ti pa nagchichiks na. Di namat kayat ti dumungag, Nana. Ipilit na ti kayat na. Adan to siguro ti pagbaliwan na. Kung namatan na pigsapay ita, kan ada kwarta na. Ay, masaya nga nakmat iti kwarta nga igasgastos na para iti babae. Ngam awanan maaramidan mi. Taagunget mo't no bagbagaan mi, Nana. Manmano ngamin ti bakit kan lakay anatulnog ita, ninita. Kadwan na tinatangkan ti ulo na. Agpakada ako, Antonio, my loves. Magananad ka, Gwen. Ti kwarta ngay ako na maitid mo kanyak.
Itid mo, tapno saan nakamarabiyan. Sige. Ito'y. Sa karibo. Nakapuspus kul ti pitakan ngam sa nga ribo laang ti itid mo. Nayunang mata. Anayamon ali maribo. Kurang daytoy Pagload ko laang daytoy. Anya? O sige. Layo na kulit ang my loves. Basta di ka makanyak away. Ang mga makasarak ka to iti ubing amsak. Saan? Lakay at talaga ti kay batugak. Kat si kadayta Tonyo. Ngamin, para kanyak, si kati kaubingan iti imatang ko. Si kati kababangluan kanyak, nga uray agat bingkol kan. Anya mo taga bingkulan? Saan mo? Anya nga ron ti kayat mo, agat pitak? Nalabos ka mo? Saan mo? Angaw ko lang ka di, my loves. O sige, mapana ko na. Rabiin, yung awan pa iti text ni tatang. No agawid ta, sigurado nga agungot manenday jay. Nakababainan kini Nana Rosa. Itay pa nga data dito store na. Anyang hay, agawid ta ka din. Una na. Agawid kayo ka din, Ninita. Joey. Wen Nana Rosa, rabi imot nga minan. Nalanga raw, tagsara akmatan dito store ko. Ay na, narabyan kayo. Naliday kayo manen tatang. Siguro, intaray ti babae nga inyawid yu iti kalman ti kwartayo. No awan tinasaya at nga ibagam. Agulay magkadita. Di kay tumot nga min agnakam tatang. Amuyo, saan aseryoso dagiti babae kada kayo. Kwartayo laang ti kayat da. Amom ni Nita, talaga man nakibiyang ka man. Kasano mo nga min, naibos manen ti bagas. Syakto manen ti gumatang. Para lang dayta, agreklamo ka. Manumat lang ti bagas ngay. Ay, talaga nga agreklamo akong tatang. No addamat ko masobra ti kwartayo, igatang yu kumakadagiti masapsapol tayo dito'y balay. Tapno mairanod kami mat nga anak yu Dagiti mat babae arupat kwarta, ti agnumnumar iti kwarta apagrigrigatan yu tatang. Kuston, dadakkel kayon. Rebeng na, da kayon ti mangged iti para iti lamutan nyo. Tawag ni tatang manang. Kaslam makaungit. Kinugtaran na pa iti plangganay jarwaraw. Bayam pudno mat timbagakan ko na. Anya ti imbagam ay manang. Imbagak laang mat, ano adda kwarta na, igatang na iti masapsapol dito'y balay, tapno mairanod na mat saan laang adagiti babae na ti agnumnumar. Amumot ni tatangan manang. Imutan data. No babae na. Kaslabak nang. Naimbag kumamot no aywanan dagiti babae na no kumapsutan. No ngay saan? Dahil tati sana mapanunot ni tatang manang. Ngam no saan adumngag iti pamagbaga. Makaammo iti biyag na. Mari Rosa, kunakon ket asika dayta. Ay, long time no see, married na. Ay, nanaimbag man ta nagkita ta diti paradaan. Kumusta kan ngay? Nasaya at mare. Sa anak unayan arumrumwar. Tasyak ti mga awir kadagiti apo ko. Si Kangay Maray, nag-purchase kan samad. Wen man mare tanay naibusan tay lako kay J Store. Mayat day tamare. Mayat no napartak a maibus ti lakom tapno saan a maistak. Wen ay wen gayam. Imay dagijay kakaanak kam ijay balay idi napalabas sa lawas. Ijay da nagistambay. Na, apay kumangay kat adamot ti balay damar. Ada ka numanan inyawid ni ading mo a babae Anya? Nobya na siguro manen Ay, idi pay lang nga ibagbagak nga isardeng natikas tangar aramidan na. Ngam natangken ti ulo na. Ay, awan nga rod sayang ti kwarta gasgastusan na kadagijay. Nabayagan sipod na udi asinarungkarak ida. Ita, kasta pay lagayam ter aramidan na. Imbes agastusan na ti kwarta na kadagiti anak na. Ninsamot ninita ka anakam gasgastos iti kan kananda mare.
Bakitam day nga aramid na. Irresponsable at talaga. Di na mapanunot a panawan tumulaang dagita a babae no kumapsutan. Nay, nakalagip ka mo tapin masyar, manangid na. Wan, umayak mo't umilew kabagis. Apay, sa dino ti ayanda ninita kan Joey. Nininita, napan nakipurdiya. Ni mat Joey, ang klase naman ang. Nasaya at mat, tapno maibagak amin na kaya't ko nga ibagakan ka. Ne, apay, adda ka di basol ko, manang. Pudno aya, amang yaw awid kapayla iti babae dito'y balayo, Tonyo. Ay naman ang isumang arod tiragragsak ko. Amamait, nabayagan na panawan, apimusay tasawak. Di ka lamabain ka dagiti anak mo. Lakay kan, ngam agsisinnukat payla tiyaw awid mo. Naimbag kumaan, no seryoso daken ka, ngam saan mo? No adda kwartam, gastusem iti pagsayaatan dagiti ubing. Tulungam ni Ninita amang paadal iti kabsat na. At damit kwarta ni Ninita. Adaman wan no awan, mangted kalata. Laglagi pum a pamilya ti kapatgan. No kumapsut ka, asino tinamnamaem ang mga iwan kan ka. Panagkunam ka di, kat adapay patag mo kadagiti nobyam, no nakapsot kan awanan kwartam. Ay uwan manang, aywanan dakto. Adudang to ang mga iwan kanya. Kumusta ngay mare? Nakapagsarita kayo iti kabsat mo? Ay, agbatangken ti loko, mare. Ipilit na ti amuna. Di na kayat amangeg ti sermon ko kenkwana. Ay narigat ti kasta mare. Makauma man ti mangbagbaga iti tao adi na ammo ti dumngeg. Talaga nga agburek ti darak, mare. Nang runa ka baribar dagiti sungbat na. Relax ka lang, mare. Manipod ita. Jakon pakibiyangan da jakapsat ko. Namin ano adaras abinaga. Ngam dinak mo't ipangag. Kalpasan ti mano atawan ang nagrigrigatag. Nakagradwar ka matlaangan, Joey, ading ko. Agyaman na kiti tulong mo kanyak, manang. Manang, agoy uyak mo't ni tatang. Adan samot tirikrik naan na. Wan nga ron. Ninita anak ko. Yala anak man iti dalom. Makain inumakon. Asidaglaang ti kusina, tatang. Diyak ka pa ilang titumakter anak ko. Ibagayo kadagiti babae yo taumay da kayo bantayan dito'y balay, tatang. Nalawa mo ti siledyo pagturugan da. Awagan nyo ida, taumay da kayo pagsirbyan, tatang. Manang, kasimot ni tatang. Shh! Tagtagari. Pangagaklaan ni tatang, tapno mangrik na. Nalawat ti balay, tatang. Nasaysaya at matlaang no mga asawa kayo manen. Tapno saan kami amarigatan kan Joey, amangaywan kada kayo. Ay, agyaman na anak ko. Inton maminsan, iteksyo dagiti babae iti biyagyo, taumay da. Silulukat tiri daw para kadakwada, tatang. Tapno adda mga sikaso kada kayo. Awan damutan. Sininaan da kon. Sininaan da kayon, tamasakit kayon. Sininaan da kayon, tasaan kayon ang makatrabaho. Kat awanan maitadyo akwarta kadakwada. Ay, Kat agaram kayo pa'y, tatang. saanin anak. Lakaya kon. Ganakapsuta kon. Agaram kayo, kitdi, ta mga sawa kayo manen. Tapno adda mga sikaso kada kayo, no kastang agsakit kayo. Kayat nyo, tay sapulan kayo iti asawain nyo. Ay, saanin anak. Ala, kitdi, mga sawa kayo, tatang. Joey, anak ko. Ne, anyo tal aramidam dito kusina, tatang. Ala ka di tinaluto ang makan. Ada ti ginatang ni manang mo anay masamasida. Ada, tatang.
Mangidasar ka man nga ro diti kanag anak ko. Apay, awanan plano yo ang mga asawa man ng tatang? Mano abulan mo tan awan tinyaw awi jo a babae dito balay. May kawa kami tatang. Anya? May mayat mo't laeng. Nung mga asawa kayo man ng tatang. Tapno at dati mga sikaso kada kayo. Nung kasta ama ditirik na yung. Iti kastoy nga edad ko. At nakatapay magayat kanya kanak ko. At da siguro tatang. No at dati kwartayo. Sumurot dagiti babae kada kayo tatang. Awan mo't kwarta ko nanak. Dahil tangarod ka. Awan kwartayon tatang. Iso dagiti babae Kimaya kay dan. Agsapol kayo kitita sawaan nyo manan. Tapno adda mga sikaso kada kayo, tatang. Apay ngagsangsangit ka nga may dito'y balay to nyo. Barik nak. Akagurd akong dagit anak ko marang. Apay aya. Pilitindak mo ang mga asawa. Sapnod na ka ng mga sikaso kanyang. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo. Rumbang laeng amaragsakan ka. San ay akas ta ti kayat mo? Kay kayat mo ti mangisang sangpot iti babae ije balayo. Marang. Basol mo mutlaeng no apay akas ta ti bagbaga dagiti anak mo. Gapumutlay ti aramid mo. Manang, mabaling ka nitag na dito'y dakil abalayaw. No agbakasyon, mabalin. Ngam no agnod, saan ang mabalin? Ta sigurado ak asapulan da kadagiti anak mo. Ano sam ti anyaman amangeg mo kadakwada. Anya nga rod, talaga akasta. Tatang, nakita yu tay aglaklako iti fishball iti paradaan ti tricycle? Wen, apay ka de. Napintasan niya. Wen mat. Apay no arman nyo. Arman nyo ka di. Tano kaya tinda kayo, asawain yun. Tatang, at dapat ka anakan ni Nana Iskay Gistor Diyan napinta sa para bantay na Gistor. Balasan ka nung pwede siya tatang. Arman nyo ka di. Barang kaya tinda kayo. Ay, amoy anak ko. Masaksakit anak man iti kasta ngay magbagayo. Didak ka di kayat ngaywanan. Iso akayat yo ang mga sawak man rin. Tapno saan kayo amarigatan? Tagnak ko, anyaman tinararamid ko iti kalabas. Pakawanandak ko man, anak ko. Pagbabawyak na gijay nga nararamid ko. Isa pa nga asyo ka di Tatidak ko papasa na kasta. Didak pilit na mga sawa. Tanagbabawyak tinararamid ko. Ala, di kayon agsangit, tatang. Aramidan mi ti kastoy, tapno mangrik na kayo. Kat malagip yu ti inararamid yu iti kalabas. No di da kay kayat nga aywanan, pinapanaw da kay kuman Wan tatang, palagip lang dagita kata kayo. Uray kas jay tinararamid yu ti kalabas. Patpat ganda kayo lat nga mami. Agyaman na kanak ko. Taura no kambali na gini aramid ko iti kalabas. Napatagak lang tagayam kada kayo. Katuan mat. Iso ang huston. Di kayon ang sangit. Ta saan da kayo akagura. Kayat da kayo laapariknaan, tatang. Iso ang pasensya kayo matan no nasakitan kayo iti dayta. Ipatpatagda ka, tatang. Patpatkan kayo ba, anak ko? Agbalintay kuma a modelo kadagiti anak tayo, saan kat nga agpapanawa. Tapno sana mapukaw ti respeto da kada tayo ang naganak da. Ala gagayam, di tanti nagpatinggaan day nga istorya, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.